Cain sort gruaige tor T-Rex. Shin Keshwa. Tá gruaige gov catach orm. Tá gruaige glas catach orm. Tá gruaige ada round orm. Cain sort gruaige tor Tá gruaige von dar a catach orm. Cain size gruaige tá orm. Tá gruaige yon ada orm. Tá gruaige gar gov orm. Tá gruaige speakach orm. Amala de. Is even lama. Tá gruaige lea orm. Cain size gruaige tá orm. Tá mai moel. Fecha mai ball